Berangkat dari rumah jam 4, dari sini setengah 6, sudah sampai di Pantai Cengkrong. Tuh, Jembatan Cengkrong. Ini spotnya masih panjang, masih jauh. Masih banyak orang jalan-jalan. Sarapan dulu guys, ini sambil menunggu hujan reda. Ini masih gerimis. Oke, lanjut. Loro. Isit. Ibar ngetan tuh, ngetan. Buruan ayam hutan hijau coy. Ayo cari-cari bareng. 2 dapat 1. Ada 2 maksudnya. Gimana ya? Nih, jalan nanjak sekali. Duh. Oh, itu. Tuh, bro. Mantap. Ih. Ayam hijau. Ini.
Masih hidup coy, masih hidup. Kita sembelih ya. Sebentar dulu. Aku sembelih dulu. Apa nih? Melaku. Hijau. Hijau, hijau, hijau. Ada penampakan ayam. Diam, diam. Oh, itu ayamnya tenang. Pasti masih ketiduran itu ayamnya. Bismillah. Oh, dapat coy. Ayo kita ambil coy. Dapat ayam coy. Ambil coy. Poin 1. Poin 1. Ini tempatnya coy. Itu ayamnya. Dapat ayam. Ini coy, langsung mati. Kepalanya pecah. Asik coy, mantul. Poin 1. Ini ayam bersama hunter assoy. Lanjut. Poin ayam. Masih jejaka ayamnya ini. Masih jejaka. Jalurnya masih kecil coy. Ini. Kepalanya bocor. Kepala bocor tembusnya ini. Mantap kan? Lanjut. Halo teman. Halo teman, ini istirahat dulu sambil ngopi. Nih, bawa kopi. Ada yang mau kopi? Nih. Selamat menikmati kopi.